datang. Oke, jadi kita mau unboxing gigi bolong. Unboxing ini Pisces ya, konektor tahu kan konektor ya, konektor ya. Jadi pertama-tama kita baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita potong yang bagian lakban. Sabar. Masukin. Ini udah kebuka dikit, guys. Udah cepetan dibuka. Lucu ini kayak chest gitu nggak sih? Iya, kayak chest, tapi dari deket tuh konektor, guys. Tuh. Lucu banget, guys. Tuh. Jebel. Ini tuh warna biru. Punya siapa biru? Dikasih stikernya. Lihat. Ini stikernya. Oh, dikasih stiker. Stiker. Terus kita dapat ucapan terima kasih. Hi there, thank you for your order. We hope you enjoy your purchase. Wow, ini udah ada yang. Hah? Tuh, kita lihat yang awal dulu deh. Nih, pertama. Ini lucu banget. Sebentar saya buka ini udah kebuka, guys. Lucu banget dong. Nih. Kita lihat ini. Tuh. Ini bagus banget. Lucu, cute gitu kan. Terus ini konektornya. Ini nanti tinggal dipasangin masker. Nanti, guys, nih. Gambarnya matahari. Lucu, guys. Lihat nggak? Next one. Sama, coy. Sama. Ya, guys, sama. Nih. Okay, this is one smile. Ayo dong. Lucu banget. Disuruh senyum. Smile face. Lucu ya, guys. Jadi ini tuh, bentar dulu, saya bedain ini sama atau beda. Sama, guys, warnanya, cuman ini bentuknya itu sama aja, bentuknya belut. Ini beda. Ini smile face. Yang ini matahari Kyowo. Maksud kamu gambar kan ini banget nih. Lihat nih. Dia udah buka, astagfirullah. Kelinci. Bentuknya kayak Peppa Pig. It's so cute. Jangan-jangan cuman ini kecil ya, guys. Ini ada ininya juga. Ini aku juga pilih warna ini. Ya kan, aku nggak salah, lupa saya. Ini kelinci. Ini pilihan aku, akhirnya terkabul. Pilihan aku. Kayaknya itu aku. Pilihan aku. Terus my face aku. 3. 1, 2. Ya, 2, 3. Ini copot, astagfirullah. Babas. Hah? Kok aku birunya banyak banget? Enggak tahu. Kayaknya enggak deh, guys. Ya udah, kita review dulu aja. Dinosaurus. Dinosaurus. Gak boleh. Lucu, guys, dinosaurusnya warna pink. Terus ini si apa? Ya pokoknya ininya warna orange. Lucu. Aku suka.
aku masih buka plastiknya guys, jadi di sini aja. Ini tuh bentuknya bunga guys, warnanya kayak warna pink ke oranye, lilac kalau nggak salah, lilac ya. Oke. Ini gambar Teletubbies, lihat nggak? Teletubbies, tapi kayak kelinci. Nah, ini warna talinya itu pink guys. Dan aku ambil masker dulu. Blush pink min sama Astagfirullahaladzim, jatuh berarti dong. kakak Sen blush pink. Mana blush pink? This one blush pink. Sabar guys. Min. Berarti ini minnya dong. Ini ya min. Ini warna hijau, itu yang sun, matahari. Oh. Oke, Jadi aku tadi sempat mau jatuh, tapi aku sudah bawa maskernya warna pink. Ini yang punya aku. Punya aku mana? Iya, ini blush pink. Berarti aku ini. Blush Aku pink yang ini. ini berarti aku. Terus ini udah kan? Aku mau mint. Ini mint. Yang matahari Berarti guys. aku ini dong. Sama sand. Where's my sand? Ini punya aku. Ini, haha, aku ini. Ini. Akhirnya dinosaurusku kembali. Kok? Atau udah 3. Mana blush pinknya ya Allah? Blush pinknya mana? Wait. Ini sama ini. Ini. Berarti kamu ini sayang. Smile face, yay. Udah ya, udah 3. Udah. Aku pertama-tama mau pasang konektor yang mint dulu. Aku juga mau Pasang dulu. Kita Oke, pakai guys. ini yang Udah smile pakai. face dulu. Smile face. Smile face. Smile. Ini Wait, ini kan konektornya sama. kebalik. Astagfirullahaladzim. Konektornya sama yang punya kamu lagi. Ya kayak gini. Kalau dari belakang kelihatan gambarnya nggak sih? Enggak. Nah, gambarnya kebalik. Lihat. Ya kan gambarnya kebalik. Oh iya, kembali. Kebalik. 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 Kayak gitu guys, kalau dari belakang. Kebalik. Kebalik. Aku mau pakai yang sen. Ini sennya guys. Ini dari depan guys. Terus ini dari belakang. Kebalik ya? Iya kebalik. Jadi aku langsung tunjukin. Tada. Ya, lucu. Bagus guys, karena bunga ya. Sekarang aku mau pakai yang terakhir, blush pink. Oke. Belakangnya kayak gini. Kebalik. Iya kebalik. Fix kebalik. Kita makainya kebalik mulu sih dari tadi perasaan. Nggak tahu, tapi yang bunga nggak kebalik. Tapi bagus guys. Warnanya aku suka.
Terus ini adik aku guys, dia pakai yang Dari depan. blue. Dari belakang. Kebalik nggak? Enggak, tuh guys, dinonya kelihatan ya. Kita buka. Oke, this one. Dan ini terakhir guys, karena adekku ada ini terakhir. Oke? Oke, adek aku udah pakai. Dan ini dia hasilnya. Kebalik nggak? Enggak. Lucu guys, kelincinya. See you next time. Bentar dulu. Jadi, Apa? bentar, ini copot dulu ya. Jadi total konektor ada 6. yuk. Ini guys konektor aku. Satu nongol, dua nongol, mana sih? Ini warnanya bagus sih guys. Aku suka banget. Pertama ada 3 blush pink, nongol. ada mint, ada sand. Ini bentuknya juga, gambarnya juga lucu. Nih. 1 nongol, 2 nongol, 3 nongol. Lucu. Ini aku suka warna-warnanya. Iya. Sama konektornya pun. Ini bentuknya lucu-lucu deh. Iya lucu Jadi guys. favorit. Nih. Terus juga kalau mau masang pakai ini. Wah. Bukan kayak Jadi aku tadi, nggak guys. terlalu susah untuk pasang ya guys. Nih yang di belakangnya ini kan ada kan kayak sesuatu gitu. Terus kalian tarik aja sini. Enak dipakai juga guys. Enak sih. Oke. Bye. Thanks for watching. Goodbye. See you next time. Iya,